قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Иншаллагьу рагьман, бугюн сизге гиччирек насигьатым болажакъ, аявлу дин къардашлар. Аллагьу Таала бизге борч этип, бойнубузгъа берген намаз деп айтагъан затны гьакъында. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуръанул Каримде айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. صدق الله العظيم. Оьр болгъан Аллагьу Таала бир тайпа халкъны гьакъындан айта: فخلف من بعدهم. Пайхаммарлардан сонг бир тайпа халкъ гележек деп айта: أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. Оьзлер деп айта, намаз деп айтагъан затланы зая этеген, واتبعوا الشهوات, оьзюню гьавасы айтагъангъа, страстлар айтагъан затланы артындан чабып айланагъан деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолайлардан болмакълыкъдан бизин барыбызны да сакъласын, я Аллагь. Дагъы да оьзге Къуран аятда оьр болгъан Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صدق الله العظيم. Биринчи Къуран аятны айтмакъ булан Аллагьу Таала бизин къутсузлугъубузну гёрсетгенде йимик, гьавабызны артындан чапдырагъанда йимик айтгъан эди. Гьали буса, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала айта: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта, гертиден де намаз деп айтагъан зат деп айта, تنهى عن الفحشاء, яман затлардан гери урадыр деп айта, والمنكر, инкар этген затлардан да гери урадыр деп айта. Ай ондан мурат, аявлу дин къардашлар, эгер де биз намаз этемсакъ, Аллагьу Таала бизин тюз ёлгъа тюзлейди ва бизин Аллагьу Таала гюнагь ишлерден тазалайды. Огъар гёре Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: сиз деп айта, нечик гёресиз деп айта, эгер де сизин биригизни уьюгюзню къапусуну алдында оьзен бар буса деп айта. يغتسل منه كل يوم خمس مرات. Шо гиши деп айта, кимни эшигини алдында оьзен бар адам, гьар гюн гюнде беш керен жувуна буса деп айтгъан, هل يبقى من درنه شيء؟ Шону къаркъарасында кирден, насдан гьеч бир зат къалар эдими деп айтып сорады деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заман асгьабалар айтдыкъ деп айта: я Расулаллагь, эгер де шо гиши беш керен жувуна буса, шону къаркъарасында нас болмас эди деп айтып айтдыкъ деп айта. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шо кёрюнде деп айтды деп айта: беш намаз гюнде намаз къылагъан адам, Аллагьу Таала шону бир намаздан бир намазны ичинде болгъан, жума намаздан жума намаз болгъанча этилинген намазланы Аллагьу Таала кафарат этедир деп айтды деп айта. Эгер де бу асси гюнагь ишлеге гирмеген буса деп айта. Ай ондан мурат, аявлу дин къардашлар, бу Къуран аятгъа Аллагь эсгерген: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Гертиден де намаз гери урадыр яман ишлерден де ва инкарлыкъ этилинген ишлерден де гери урадыр деп айтагъан Къуран аятгъа далилдир. Аллагьу Таала, я Аллагь, къардашлар, намазны мисалы деп айта, инсангъа урушдургъан заманда, инсанны чархыны ичинде баш нечик роль ойнай буса деп айтгъан, шо кёбюнде роль ойнайдыр деп айтгъан. Эгер де инсанны чархы бар буса, къаркъараны башы ёкъ буса, пайдасы боламы, аявлу дин къардашлар? Ону айтмакъны мурады, аявлу дин къардашлар, инсан эгер де нечакъы яхшы адам буса да деп айта, яхшы амаллар эте буса да деп айта, намазын юрютмей буса, шону яхшы амаллары бары да пуч бола деп айта. Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар, намазны гьакъындан айтагъан: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين. Сиз деп айта, яшларыгъызгъа деп айта, намазны буюругъуз деп айта, 7 йыл чагъы гелген заманда буюругъуз деп айта. واضربوهم عليها وهم أبناء عشرة. Сиз деп айта, эгер де сизин авлетлеригиз намаз къылмай буса деп айта, 10 йыл болгъан заманда къапас тийдиригиз деп айта. Ай ондан мурат, аявлу дин къардашлар, Аллагьны буйрукъларын кютмеге тийишли боладыр. Аллагьу Тааланы буйрукъларын кютегенлерден болмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Дагъы да Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзге гьадисинде айта намазны гьакъындан: Гертиден де, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам намазны гьакъындан бизин яныбызда олтургъанда эсгерди деп айта. Намаз деп айтагъан затны гьакъындан эсгерди деп айта. О заманда Мугьаммад пайхаммар заманында Аллагьны алдында бургьаны да болажакъ деп айтгъан, ва нажат. Ким деп айтгъан? Аллагьны шу намазын юрютюп, даимчилик этсе деп айтгъан, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шу адамгъа нюр бережек деп айтгъан, ва бургьаны да болажакъ, далили болажакъ деп айта, Аллагьны алдына эретургъанда деп айта, ва нажатун, жагьаннемден де къутулмакълыкъ болажакъ деп айтгъан. Ким деп айтгъан, намазгъа даимчилик этмесе деп айтгъан, шону къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны алдына барагъанда нюрю де болмас деп айтгъан, далили де болмас деп айтгъан, доказательстволары бир затгъа да, ва жагьаннемден де къутулмакълыгъы да болмажакъ деп айтгъан. Аллагьу Таала шолайлардан болмакъдан барыбызны да сакъласын, я Аллагь. Дагъы да оьзге гьадисинде айта: «Ман тагьавана бис-салат», ким деп айта, намазындан къайырмаслыкъ эте буса деп айта, ол Аллагьу Таала ону деп айта, 12 тюрлю балагьгъа тутажакъ деп айта. Биринчиси, аявлу дин къардашлар, биринчиси тутажакъ деп айта, фид-дунья. Адамны Аллагьу Таала, намазгъа къайырмаслыкъ этеген адамны дюньялыкъда азапгъа тутажакъ деп айта. Уьчюсю, аявлу дин къардашлар, оьлеген заманда болажакъ деп айтгъан. Уьчюсю, аявлу дин къардашлар, къыямат гюн болажакъ деп айтгъан. Олайларын эсгерсек, аявлу дин къардашлар, биринчиси деп айта, Аллагьу Таала азапгъа тутагъанлары дюньялыкъда береген азапланы намаз къылмайгъан адамгъа: «Ярфаъуллагьул бараката мин касбигьи ва ризкъигьи». Оьр болгъан Аллагьу Таала намазгъа къайырмаслыкъ этеген адамны Аллагьу Таала дюньялыкъда береген азапланы биринчиси, Аллагьу Таала шо адамны касбусундан да, ризкъысындан да Аллагьу Таала баракатын тайдырар деп айтгъан. Экинчиси, аявлу дин къардашлар, дюньялыкъда берилеген азаплар намаз къылмайгъан адамлагъа: «Янзаъу мингьу нурус салигьин». Аллагьу Таала деп айта, яхшы адамланы болагъан нюрюн бетинден тайдырар деп айтгъан. Экинчиси, аявлу дин къардашлар, дюньялыкъда берилеген азапланы бириси: «Якуну мабгъузан». Аллагьу Тааланы ачувун чыгъарар деп айтгъан ва мусулман адамланы да юреклери ачувлу болар деп айтгъан шо адамгъа, дюньялыкъда турагъанына, намаз къылмайгъан адамгъа. Олайларын эсгерсек, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала азапгъа тутагъан, намазгъа къайырмаслыкъ этеген адамланы оьле турагъан заманда, биринчиси, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала намаз къылмайгъан адамны ругьун чыгъарар деп айтгъан, сувсап гетди, нечакъы оьзенлени сувун ичсе де тоймайгъан гетди деп айтгъан. Экинчиси, аявлу дин къардашлар, яштадду алайгьи нузуъу рухагьу, намаз къылмайгъан адамгъа азапланы берилегенлиги. Экинчиси, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала шону ругьун чыгъарар деп айтгъан, къыйын гетди, къыйната туруп ругьун чыгъарар деп айтгъан. Уьчюнчюсю, аявлу дин къардашлар, шо намазгъа къайырмаслыкъ этеген адамланы оьле турагъанда берегенлени, юхафу алайгьи мин завалил иман, наузу биллагьи таала. Уьчюнчюсю, аявлу дин къардашлар, намаз къылмакълыкъгъа къайырмаслыкъ этегенлеге оьле турагъан заманда чагъында берилеген имансыз гетер деп айтгъан. Аллагьу Таала бизин шолай имансыз гетегенлерден болмакълыкъдан сакъласын деп айтгъан. Ва амма аллати фил къабри, олайларын эсгерсек деп айта, Аллагьу Таала береген азапланы инсангъа къабурну ичине гирген заманда береген. Биринчиси деп айта, яштадду алайгьи суалу Мункар ва Накир. Биринчиси, Мункар, Накир деп айтагъан малайиклени суалы къатты кепде, бетхатирсиз кюйде, къыйын кюйде болажакъ деп айтгъан. Экинчиси, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала береген азаплар дюньялыкъда къайырмаслыкъ этеген адамлагъа, намазлагъа деп айта, таштадду алайгьи зулматул къабри, къарангылыгъы къабурну бек къарангы болар деп айтгъан. Уьчюнчюсю де, аявлу дин къардашлар, къабурну ичинде береген азаплар. Къабур деп айта, тар болажакъ деп айтгъан, къабурну ичине гирген адамгъа, намаз къылмакълыкъгъа къайырмаслыкъ этеген адамгъа, гьатта деп айтгъан, къабургъалар бир-бирине къысылар кепде, шо кюйде уллу азапгъа тутажакъ деп айтгъан. Уьчюсюн эсгерсек деп айта, Аллагьу Таала къыямат гюн болгъанда береген азапланы деп айта. Биринчиси деп айта, яштадду алайгьи гьисабугьу, Аллагьу Таала шогъар гьисап-суал этеген заманда къатты кепде этежек деп айта. Уьчюнчюсю, экинчиси, аявлу дин къардашлар, ачувлу кюйде къаражакъ деп айта. Къыямат гюн болгъан заманда шо намазгъа къайырмаслыкъ этеген адамгъа къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала ачувундан къаражакъ деп айта, рагьму этмей. Уьчюнчюсю де, аявлу дин къардашлар, Аллагьу Таала шо адамны жагьаннемни отундан яллатажакъ деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, шолай Аллагьны буйрукъларын кютмей, жагьаннемге гирегенлерден болмакълыкъдан барыбызны Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь. Аллагьны буйрукъларын гьар бир шартларына, рукнуларына юрютюп, таза кепде этегенлерден болмагъа Аллагьу Таала ибадатын барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Аллагь рази болсун Муфтин-гьажиге этген ваъза-насигьат саялы, къардашлар. Намазгъа бек тергев берме герек. Илмугъа, намазгъа бек тергев берме герек, бермесе ярамай, къардашлар. Имам Шамилни заманында шу намазгъа да, намаз охув, алгьамына, аттагьиятына бек тергев бере болгъан. Ахлугъа деп айтагъан къазаватда дав-зат гёрюлюп турагъан заманда, къардашлар, ахшам намазны, яссы намазны арасында шу къызгъан дав бар буса, шу дав гёрюлюп тура буса да, шу заман шолар гьатта биринчи ерге охувну алгъа сала эди деп айтып эсгере. Гьатта имам Шамилни заманында, гьай, бу намаз гьакъында ваъза-насигьат этди. Гьар жума этсе де кёплюк этмей, къардашлар, бу тема, бу ваъза-насигьат. Уллу адамлар барысына 40 гюнню узагъында гьар гюн, бир алим буса алимни алдында, бир молла бар буса молланы алдына гелип, гьар наибине айтып билдирген болгъан, охугъан адамны алдына барып, уллу адамлар барысы да таза кюйде алгьамны ва таза кюйде аттагьиятны охумагъа уьйренсин деп айтып борч этген болгъан гьар наибни боюнуна салып. Шолар 40 адам, 40 гюнню узагъында уллу адамлар, гьакъыл-балыкъ болуп, эсги болгъан адамлар, илмусу ёкъ адамлар, 40 гюнню узагъында илму охуп, Къуранны таза, Къулгьуну, алгьамны, аттагьиятны таза охуп, уьйренмеге къаст этип дарслагъа гелгенден сонг, шону ичинде хатасы бола болгъан буса, оьзю лично имам Шамил болуп яда ону салгъан адамлар болуп, огъар гьукму чыгъара болгъан. Муну шариат узрусу бар деп айтып. Оправданиеси бар, шариат оправданиеси бар. Охумагъа деп айтып къаст этген эди. Къаст этгенге гёре бу бажармады. Хата болуп къалса да намаз ичинде, бугъар Аллагьны алдында оправдание бар деп айтып, шулай гьукму, къарар чыгъара болгъан, къардашлар. Шулай бек тергев берме герек. Неге булай бек тергев берме тарыкъ деп айтып сорасагъыз, бар чы гьадислер гелген. «Ас-салату имадуддин». Намаз ислам динни багъанасы. «Ман акъамагьа факъад акъамаддин». Ким намазны арив кюйде, акъамагьа деген зат, арив кюйде шартлары, рукнулары, китапда, шариатда айтылгъан кюйде, Аллагь да, Пайхаммар гёрсетген кюйде, тийишли кюйде шу намазны къылып бажарса, факъад акъамаддин. Шу адам ислам динни гётерген адамдыр. Пайхаммар болуп, Пайхаммар алейгьиссалам асгьабалары йимик болуп. «Ман таракагьа факъад гьадамаддин». Амма шу намазны къойса, намазны тийишли кюйде къылмакъны гьайын этмесе, шогъар тергев бермесе, факъад гьадамаддин. Шу адам ислам динни бузмагъа деп айтып айлангъан адам мисалына ошайды, дослар. О саялы, алгьамдулиллагь, гьалиги заман эркинлик бир заманда болмагъандыр. Бир алим адам бар, къардашлар, «Фатава чокъ» деп айтагъан китапны язгъан, бир 100 йылдан алдын язгъан. О бир китабы ёлукъгъан эди. Онда мен охуп къарагъан эдим, бир азындан бир 30-40 китапдан жыйгъан, бир соравлагъа жавап бере туруп бир китап эди бу. Онда язылгъан. Тажвид деп айтагъан илму бек уллу илмудур. Ким буса да о илмуну уьйренип болмай дей болгъан. Шончакъы да шону заманында бир 100 йыл алдын, гьатта шу бир ярлы заман болгъан саялы, Къуранны тюз охума уьйретеген илмуну билеген адамланы азлыгъындан тажвид илму бек уллу илму, ким буса да ону уьйренип болмай деп айта болгъан. Шончакъы къыт болгъан, къардашлар. Гьалиги заманда, алгьамдулиллагь, шу мадрасагъа бир 2-3 йыл охума баргъан яшлар барысы да биле деп айтса ярай, Къуранны тюз охума уьйретеген правилалар, тажвид илмуну. Шулай моллалар да, охугъан адамлар да болгъандан сонг, уллулар шу имканлыкъны къолланмаса, Аллагь Таала, Аллагьны алдына баргъан заман уялма тюшежек. Я Аллагь, Нурутдин гьажиге де Аллагь рази болсун, шулай бизин алдыбызгъа чыкъмагъа насип этген саялы. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, Аллагь буюрса, бу жумада да жыяжакъбыз бир мадрасагъа деп айтып, яшикге садакъалар берерсиз, къардашлар. Салату жаназа, жаназа намаз болажакъ. Амин. Абдулкъадирни.